Жакуске курака шорскую лигереби ки кубаныттылар. Кубалах кюльбрые куляга кирбите икки сыла манна кустары хастары онна балыктары иделлер. Билеген бу айылға тыннақ муннуга коротолық тоқтырын бир сөбілен сыненар сердері болла. Анна Манатова кепсир. Күйлі бұйыл өсі топсардылар, оларыр сер бір сутан берділер. Иннекетін өсі отынан қатчайыр, күйлі ұлатыннарыр, онна оның өрдір мосты тұтар болан нақтар. Саңа лұқсы бүт көтірдер манна қайы үйе жетімсі біттер. Манны бұхи кәңеттер болан нақ бұл күйлі сұйе бая, қылайы кәңеттер кәңеттен. Барты бұл тұтынан мосты да кеті өпінің мағара бұл. Манны ұлықан парайек құрылда қайдар, манна ол парайек бұхитнан үйлі барияқтақ. Күл сөйлі өттен бұл көріп өттіп өрбары. Тендент хараган көрен хенянар. Бу бир хака да хака хери атта бу жакус кайга халора. Бир эмия жон хенянар хериге кобулу бүлүттен бихетте юре бидер. Билинги турунан шорс келигер бихантан тахса кус хас онна балык бар. Онна би быйыл зоопаркаттан икки кубаны алан ыттылар. Мана таханан республика рас муннугуттан кетак кайсты балак фермер жонтан аренда алан. Сахас келигер бар көтөр арахатта муннан өсө элбетер соруп тахтар. Жакус кай кураккаттан кухунан кахнан жарыктан дион бихтер. Олоттон бу бидере Татьяна Попова болар. Кене ме дедер сүддәші анны кускас тұрпуқынан қағынан құрысынан директорна. Оны өтті бігі бүкін нәттіні ме аренда алды бүді көрігі құды бүгін кене ағылбыт қағастары, пекинске кустары, оны тедейке көғіттірін бігі аренда берді. Экопарк үліға кері аттен көл жан сәрген сыл жарсыра болды. Бұл олар бүн сенер бүн қатары маңны көледі кәләді бүн маңны көлге маңны наға чөйдің орбыттары үшіге оғады кәләріге, білеріге, реті кустары, қастары, екі кубалары. Оны бұл ағата тұқты хиджабыт, көледі хиджабыт аға. Сайынғы сыңялан кемегер үйіске ұллада айылға тақсаркыға соқ, онан бұ бұра егі қорат жаны сәргеді. Көлдері кәліңіз ұлларғы ұрастыр үлі ұтаннар кынаттақ, оны көміз қадырықтақ олық сөйіргір ұсылобия бар болды. Анна Манатова, Владимир Таюрскай, Сахат Ревейденета, Джокускай.